Cha xong chung điểm số nâng sư đây xa xa một sơ tình ọc nế. Cha nè không ngay nế cứ ban vô một chút chung mùi nâng nẹ cổ rú. Sa chí thư mấy nâng một vị trí sẽ là thoa bộ rõ vị trí xung rập thẳng tị đòn. Hai nè không sắp đa nịnh đáy cứ nẹ cổ rú ban lực lăng nâng không chung phục tì phí. Đa nị dị ẩm phí và bà thoa xong được hiệp mê riêng tị mấy rộng bọ mệt đạt thật bà tài. Chà chắc mê riêng tị mấy thằng nế cứ tỏ chọc tỏ phí sắp đa muốn nát. Đa bằng riêng đau nẹ cổ chung bùi xin nà cổ rú bùi riêng nâng một vị trí sẽ là thoa bộ rõ vị trí. Nó cam vị trí sẽ là riêng dùm nón thamấy nê vị trí lại bảy liềm. Chúng mê đến tìm bây giờ cứ như dây ẩm phí rộp bóp mịt đà thật bật tay. Chúng ông ôn ca phí sắp đà muốn trải dựng bàn riêng hai mẹ nó. Chúng ông ôn được ọc nếu mình đây chẳng ọt tháp bị mịt đà thật bật tay nó mình đây thay dựng đùi mà đấy. Chúng mịt đà thật bật tay mình đây thầm mấy. Cứ mình đây thá mịt đà chỉ ở thật bật đầy. Phép chìa bật đáy chỉ thùng mà chẳng lời kế chìa bật múc rồi có chìa bật thiền mẹ nó. Chúng sắp đà này dừng bật to tiết dừng cho tại đó chừng lại tí. ចាយើងចូលទៅដល់ចំណុចទី3ដែលនិយាយអំពីព្រលឹងមេត្តាធិបតីនៅក្នុងប្រពៃណីអភិវិពាអញ្ចឹងថាតើព្រលឹងមេត្តាធិបតីនៅក្នុងប្រពៃណីអភិវិពានឹងយ៉ាងដូចម្តេចចាយើងតាមដានទាំងអស់គ្នានៅក្នុងសង្គមខ្មែរពិធីរៀបអភិវិពាជាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីមួយដែលត្រូវតែធ្វើជាចាំបាច់ទើបសង្គមទទួលស្គាល់ថាជាប្តីប្រពន្ធពេញច្បាប់បងប្អូនធ្លាប់សង្កេតមើលអត់ แต่ตรงตนังการเรียบอภิปรีในขนมสังคมขมายนองตุ่มเนียมตุ่มหลอบขมายเยอะนะจ้าตัวแต่เมียนการเรียบอภิปรีจ้าเติมกิฮาทาเชียบได้ประปนเป็นฉบับจ้าอันนั้นแต่ตรงตนังเพื่อตามพิธีประเพณีจังพิธีพลายฉบับยืนหนึ่งประต่อเมียนตมุกเตี้ยปัจจัยในขนมไงนี่ได้ยืนหนึ่งล้างตาแต่ตรงตนังพิธีประเพณีนะจ้าจังในขนมสังคมขมายยืนการเรียบอภิปรีวิจิตรเนียมตุ่มหลอบมวยแม่เนี่ยจ้าจังมาสั่งเจีย จังบ้านจีบได้ประปนมวยเป็นฉบับได้เงียบพายสันดาได้ก่อยุดพร้อมตอนแต่เมียนปีที่มงคลมงคลการเติร์กเฮาทาจีบได้ประปนเป็นฉบับตามประเพณีขมายกองกลมลักกระหม่อมมุนยุดพร้อมจะตัวสิทธิ์เรียบการคณีจีบได้ประปนบ้านจำบ้านเติร์กแต่เมียนการสมรจัดนังการยุดพร้อมปีโลกเมบาคางใส่จ้า ยังอ่ะมุ่นหนึ่งเช่นดัดดอลอภิวิปีได้ยังเมื่อเคยรูปเพียบมุ่นนี้คือตอนแต่เมียนกาโจลใจเจอโจลแสดงดังปีจากตุ่มสันจังเมื่อมาจากตุ่มขังพร้อมนั้นคือเตยตายโจลหมดแสดงดังดัดดอลเมื่อมาขังขังใส่จากอันนั้นวิจิตรเมียนตุ่มรอบประเพยขมาประเพยในขมายังมวยได้จังไปได้แสดงดังหายจากเติบเรียบอภิวิปีจากคลายไปเจ็บได้ประปุ่นมุ่นหนึ่งคลายเจ็บได้ประปุ่นนั้นคือ ញាតិសន្តានឬឪពុកម្ដាយខាងកូនកំឡោះនឹងត្រូវតែចូលទៅស្ដីដឹងរឿងទៅចែកចូលទៅដល់ខាងមេបាខាងកូនស្រីជាមុនសិនអញ្ចឹងយើងមើលសំណួរទីមួយចា៎នៅក្នុងពិធីស្ដីដណ្ដឹងតើចំណុចណាខ្លះដែលបុព្វបុរសយើងនឹងឲ្យតម្លៃទៅលើសច្ញាតិខាងស្រីនៅក្នុងនេះពីតកតទៅនឹងរបបមេត្តាធិបតីក្នុងអភិវិពាក្នុងការស្ដីដឹងហ្នឹងតើកន្លែងណាខ្លះដែលបង្ហាញថាជាចំណុចដែលលើកដំកើងឬក៏ឲ្យតម្លៃទៅលើសច្ញាតិខាងស្រីនោះ ตอนเรายังมือถึงออกเหนียวขนมปีที่ได้ดังจำนวนได้บุพเพบุรุษยื่นเอาดมไหลแต่ลือจ้าตีมวยคือบุรุษเตอร์แต่โจลได้ดังสตรีจ้าจังยื่นเคยจำเนียนตุ่มรอบไปในขมายยื่นอ่ะบุรุษหลบดังหลบบานลือหลบบานเคยเนี่ยแม่เนี่ยแต่ตรงตนังกาได้กวาดจองบานทั่วจีไปได้บุรุษหนึ่งคืนนี้ตอนตาข้างบุรุษนั้นคือกวาดโจลเตอร์ใจเจอหรือกวาดโจลเตอร์ได้ดัง สตรีมุนจ้าประเพณีไปปัจจุบันยังนี่คือมันมีสตรีโจสได้หนึ่งร้อยจังตัวตายบุรุษโจสได้หนึ่งสตรีนั่งให้ได้เกี่ยวกับหายอภิปรายในเงียบสันดานขังใส่หนึ่งจะตีปีเอาปงมาได้ขังโกนกระหม่อมจีโลกเมียบ้าใส่ปีนั้นอัตตาจระกูลโปรเป้ได้กวาดโจสได้หนึ่งนั่งขังโปรกวาดโจสได้หนึ่งนั่งจังโลกเมียบ้าได้จีเอาปงมาได้หรือก็จีโดนจิตาได้จีสัตย์ยึดขังใส่นั่นคือกวาดเท่าตายตัวปีนั้นอัตตาจระกูลโปรได้กวาดได้โจมาสได้หนึ่งคนใส่ก่อนหนึ่งจะตีใบโกนกลม
đại lục bị ba kháng sợi năng quạt ban cầm nọt ở vây đầm bay ở con pro quạt vớ trả rư lẽ khăn xem xây nắng cứ con cầm lón nắng khang con cầm lón nắng cứ tra tay của rốt nên vừa tam đẹp khăn đã bỏ bị bà chả chẳng chắc tăng phần mạng chẳng đợi đi hát đại chi ca bằng hai ngắm phí ca ao đầm lái từ lưu sẽ nhiệt kháng sợi không bị thi sợi nắng đầm chả chẳng rộng đi đáy cứ chia bị thí sợi đựng đằng chàng chẳng ca sợi đựng đằng đi đáy cứ miên kháng côn pro chô mà sợi đựng đằng kháng côn sợi chàng hai bẹt tôn đừng rộng đi đáy cứ bằng hai nhắm phí chàng phê sợi đựng đằng rằng chẳng tới cứ quạt ở cùng bà đai kháng côn sợi đại chì mẹ bà kháng côn sợi nâng cứ quạt thử khu lo mơ à tạ chả rớt rồi bỏ côn pro nâng chẳng nà chàng bất sân chị côn pro nâng quạt ai thì tui dọc mắt là nâng bàn quạt riêng ca côn sợi quạt ra ói côn cùng lòng nâng nâ chàng chẳng ta mà nhận nghiêm tùm lo bởi bây này bởi ra này hỏi dương dừng kết khuyến thả thằng còn sấy miên phiếp thông chiếng thằng còn bỏ chàng chẳng mình nên thả kê bắt đầu đầm lại ở sạch trầy ná chàng để chia cái hai thai chía ẩm nảy mùi này miễn đạt thật bật tài chàng cho đó chúng nói tiếp bốn cư này dây ẩm phí ở tiếp bốn miễn đạt thật bật tài ta mà dạ xó xả chàng rộng bỏ miễn đạt thật bật tài bằng chia ở tiếp bốn tư lưu ở xó xả miễn ở vậy là bốc bẹp bò rò dưỡng bàn bằng cao bị xâm đấy xâm rạp pra pra xa xe ăn tạm bọt bò tạ sáng rừng nị tiến rừng bò tạ sáng chỉ tràn tốc áo nhạc chúng đoàn kéo sạc xa dội đấng rẽ xa tốc nâng ăn bọt ở bàn chọc chuồn đam bây bằng hai mô tình ạp hiệp chịt luôn đà miên ở rây thô rung rưỡng tăng phi xâm mạch bò ràn cà mô kê bóng cọp chả bị tha miệng đang thật bật tay nâng nực nông ạ sọc xa chỉ tràn chả đầy miên đôi chiếp chả bị xâm đầy nông cao này dây chả khá sẽ xây ạ tạp bọt vật xa rưu bê rưu nịt tiên xem xê như nâng á chả sắp tâm miên mong cọp nâng ạ tình đầy bạc nâng ta ạ tạp bôn miệng đào thật bật tay kê trời bình chế đẹp chỗ nâng nông vầy khá chả ạ tạp bôn miệng đào thật bật tay trời kê bình chế đẹp chỗ nâng nông chả tìm mối tẹn tôn tên nâng tam rẻ dẹo và chả nạ xàm chả miền này thật tiện bệnh là dừng dây đây tránh màu mẹ nế chả đôi chị ấy ghế chả đôi chị bịa thá mề té chả đúng chẳng nghiệp đúng chẳng kệ bằng cọp bịa thá mề đúng chẳng kệ bằng cọp đặt bịa thả mề mề nấy cứ sẵn tạo từ lớn sẵn tạo từ lớn phép trên nề rí ná chả thì mặt đai đưa gồ chía mai ná chả nâng bằng phương hai từ lớn rầy mề té mề cá mề sróc chả mề khôm mề vọn mê bệnh chia cá mê bạn mê prey mê prayok mê bá chị đôn chị tá ở phụ mặt đáy minh mê mê đà bệnh đà chân dân mơ ra phía tình áo nắng sắp tay bằng khóc phía thả mê nơi thả mộc chà hay đơn phía thả chị đôn chị tà chân chị đôn ý chia nề rí rồi có chia bộ rò chà dựng đường ái phía thả chị đôn cứ từng tạo tên lứa gì mê nó chà chia nề rí chân chị đôn chị tà mặt đáy ở phục chà mặt đáy hai bạn ở phục minh mìa chà mình hái bàn dường mía miệt đá rồi gọi bấy bệnh đà miệt đà bệnh đà nên nắng chắc cứ bằng khóc miệng mê nơi thẳng một cái hòa nên cái hai tháng ca bằng cho miệt đà thật vào tay nơi không phải chỉ nặng sầm tam để dạ quay chỉ nặng sầm chà ní đôi chía mì khôm rồi còn mì vót chà hay chị đồn chị ta mà đài ở bốc chà ní sợ tay bằng hai nhắm tí bịa thác miệt đà thật vào tay nó một tí bê tẹ tôn tân nâng ca bình triệp cho tam rồi dẹp vào vật sản chẳng sật rây miền tuôn để tìm sống khăn nâng không sống cùng mai hai tự bán kê lực đồng càng tốt chia mê cổ xá nâng không sống cùng miền tăng tí sạm bài đá mà rồi hôn bọt đó sọc ngày nì nâng không vật sát của bạn trai đây ná chả bài tuôn để tìm sật rây nâng không sống cùng ná quạt vừa bàn thừa với khách chả lấy dân mơ từng ọc nếu cứ bàn thừa được chia chả chúng sẽ thấy nên không sợ máy đá mà quạt thời kế cả quạt lang sau rì trả đôi chi bệnh niên anh đặt tv trả bệnh niên liều gì bằng hai nơi sợ máy tập hiệp bằng quạt nên không sợ máy mồn nồng chia cặp vay nhịp bồn trả vốn vốn tiền off net ba thợ ban score quạt ai được tế hay thợ ban nơi ăn bọt bằng quạt ai được ó trả quạt cứ lục sợi máy sừng nàng đại chi nhẹ cặp vay nhịp bồn mùi rú bắt đại ông bố thằng học niết lo ban an sự khơi được cổ rương để gọi quân tra ơn cha gọi ban để quân tra ơn hai tẹt tôn tân nấng cha nẹt tổ tua kho trơn được nồng tiền chắc ạ tẹt bịa thằng mê tiền cha đại cả là một pin sợi dây hái
Chà, cứ chỉ nè riêng trong chặt chai thì lấy xuống đây nơi nóng tiền chà. Sẽ trái cứ chưa mùng cổ chà. Chỉ nè riêng trong chặt chai nóng tiền đó. Nóng tiền đang bày áo. Chà, tiền nóng cứ miễn sẽ lấy xuống đây sắp sụp hẹ mẹ. Nàng cổ. Mình tay bật nổ, sẽ trái có chỉ nè đọc nón nực nóng kịch ca nghiệp xin xỉ đài chà. Nhưng mơ sẽ trái nực nóng chà phê sẽ máy đau rồi hôm mà đọc về bà chạy bón nè. Chả miễn sẽ trái chỉ nè đập nón chỉ trả ơn chả đôi cà phê xe máy muốn dương quan đơn ái tệ tôi tên ơn bà miền liều gì bà nè ơn trả thì biết gọt chỉ nè đập nón mối xâm rạp bà tê chiệt cái mô mà nế chả nè cái xe máy nế có quát có dương miễn sẽ trái chỉ thả đập nón bà bà dân tị bây mẹ đà thật bà tay cứ bằng chiếc tới 8 rời dạ ạ xò xờ chả chúng nè đi bốn tay tay bằng kho ở khơi để lừa cả ở đầm lái nên lướt đầm cang nghĩa đi chỉ thông để không đua xa nên sử dụng đôi chiếc không có rương ở bục mét ra con bờ xa rương không prop không sợi chả chúng tẹt tôn tức không à so sờ chả miên ca sờ xe chỉ tràn đá chỉ tràn sạt đá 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 bằng kho chả đá lướt đầm cang nghĩa đi chả đôi chiếc không có rương ở bục mét ra con bờ xa chả chúng thằng pro quạt cho từ đây đừng đằng lại bên tai một lần bàn chỉ đều vốn đó quạt hơi tai bằng pin trả cái hai tháng cà ruột nữa được bao mẹ ba hàng xây nữa à quạt ao thôi cái cà nghe cha mơ là tại trời rất mà xin chị ai ao còn quạt thôi chỉ còn được sang quạt bán là nâng bàn quạt trường được nhiều nhé trả hai đường nông pro nông xây đã bằng vốn thì bàn á nó mình đấy cha cứ hiệp với cha đây nỉ ri nhé cha đã vừa ở chuẩn ai miền trời chừng nè nơi miền rừng chỉ tràn tiền đôi chỉ rừng cùng hiến cha rừng nhà ta tức nhà ta nôm anh em sắp tại một hai ông phi ca lực đồng cao lấy đồng lại sợi dây thành on chúng ta phải chạm bón sợi dây tới ban cây do chặt tục đã đuổi địch là chúng mình tha ta bị muốn đề đại cái lực đồng cao sợi dây rồi còn sợi xa sợi dây đại sợi dây quận miền ở vùng đất miền xa đại xem xế nhỉ chúng ta phải phải chạm bón đấy có kế bán dọc chất tục đạn từ lời sợi trái được nền chân thân ta sẽ mày tên bài chạm bón đi sợi trái được bán kì dọc chất tục đạn đường để làm chả chân rụp hiệp ổn tình lý ổn ổn lọc bàn khơi lọc bàn đứng hay mình ấy chả hay ở với đại dịch đại bằng hai thì đáy cứ ổn sắp tệ lọc bàn khơi mình ớt bài chạm bón sợi trái được tụ bàn kì dọc chất tục đạn đôi tờ tờ chả tìm muối sẽ trái miên sẽ đầy phía nâng ai bằng hai nữa mà tập hết cho ruộng ăn một sản phẩm chết được bỏ rọt đài cách ca nghiệp xem xem đài sẽ trái quạt miên mà tập hết không ca cho ruộng được không sản phẩm nâng ao tại quạt miên mà tập hết cứ quạt ai thuê ban tỉnh ọ chả miên đây thá cứ cái bắt đầu sẽ đầy phía tạo sẽ trái chả bờ sân chia cái lãi nâng ạ chả quạt ai thuê ban được chưa phổ linh thì hiền vì một lá miên sẽ trái thuê ọ chả ọ miên này con tay sẽ máy pe pa chạy bán hiện tao có ô thì ngọc lên lọt ban khơi miền phụ lý chia sẻ trái thì hiện chia sẻ trái ao tại miền sầm mặt phía cứ quan ai thuộc bàn để ong trà mình tha ca nghe nắng cả vì muốn máu cứ tham miền đầm rọt nhẹ phơi mình lấy con tai bò lớn nữa ngay sẻ trái quan miền sầm mặt phía thuộc bàn cứ quật phơi tiếp đi sẻ trái ai căn đầm nắng khu khu cho luôn nên không chi về phía nội bộ bãi sừng cổ một cách sẽ được cách những vật vật hoa chị đàm trên nội tiệm bơi sẽ trái đa tu nền tì sầm khát nên không cả một cách thông thiên mình đúng nâng ọc rốn mình đúng chung nón cài đôi pia ở sầm môi kia tha sẽ trái trên miền đảo bị khục lố chẳng chẳng mình đi tha sẽ trái cứ chỉ nẹt bằng cao được thông thiên mình đúng chỉ nẹt cô phú sầm rác bằng cao được thông thiên mình đúng chung nón cài hai cô chỉ nẹt ọc rốn đầm bồ kế nên không còn cưa xa phòng đài chả chúng nói tiếp bốn cứ sẽ trời miền ở ca nâng sức thôi ca nghĩa được vừa rõ tụ tùa bàn bạc bóng nách nâng không lẽ khăn ca nghĩa nâng sức xâm ra lùng hai miền tục hiệp đài tụ tùa bàn bạc chân nguồn lợn đài chả nhưng chẳng sẽ trời cứ miền ở ca nâng sức thôi ca nghĩa được vừa rõ chẳng đất bàn đi dây tích hạng đào chẳng ai tại quạt miền xâm ra tập hiệp nâng không ca thôi cây ca nghĩa nâng cứ kê bà đo sức ở quạt vừa tảng ở đài tại quạt miền xâm ra tập hiệp hai tụ tùa bàn bạc bóng nách smart khi nâng bỏ rõ chẳng đôi khi nâng bỏ rõ chẳng hai mối tiếp tại tôn tình ứng sức lùng hai miệng tục hiệp chẳng là dạng phê này ca xâm ra tôn rồi bỏ quạt nâng khiến cái hai thay chi phê về lý lùng hai miệng tục hiệp mùi chẳng là không cùng lòng phê đại quạt lùng hai miệng tục hiệp nâng không cùng lòng phê đại quạt trong thì lấy hào ý nâng ạ rồi dạng phê chả phì tự rư gửi tự bấy khai nâng cứ quát mang chụp xâm ra làm bấy thai tòm sức hiệp bỏ quạt nâng cổ lùng bỏ quạt còn ta ca chụp xâm ra vì ca nghe nâng đái con nơi ta tự tuốt bạc chân nua rư có chạm bị vọt đỏ đái nâng
mục đồng này bỏ quạt chỉ nên là ngày p đại chọn này ca sầm rạ lùm hai mươi tập hiệp nâng hai cứ quạt rơi tái cho tới bầm rạ ca nhì với hai tập tua ban được bạc hai đợt này trà cà phê chụp nơi sầm rạ mi tập hiệp có tập tua bán trà và to hai p đại chọn mi tập hiệp có quạt ảnh nơi bầm to ca nhì quạt đợt này bằng này nè trà anh đang ngay cái hai tháng chỉ cà đỏ sứt nâng ca dọc trật tục đại trong cuộc sự nghiệp về bạch bòn xem nô mới tiếp ban sụt thả nơi khung nó độ bom bị đam tập tay ban chia ắt tập bồi đồn để khát đau bị sai xem xét nơi khung sừng cồn khmer chàng chắc chậm đợi muốn muốn có lực ban lực lang vậy khát khát đái bàn tay còn ta nơi khung sừng núi cứ nơi khung trong sừng khẹp khát khát đầm bầy ở ổn ổn nghỉ xuống nâng chập dồn chà chắc nơi khung độ bom bị đam tập tay ban chia ắt tập bồi đau bị sai ở vậy khát nơi khung sừng cồn khmer cứ miền đồi chia thắt nơi khung ca cục cồn chẳng đôi biết làm người khác sầm nạp dùng đấy sẽ dùng pro chả xuống sập má cùng áo sập mềm chẳng bên đây thà được non ca thưa cần ca nghiệp xem xế nhở chặt chanh ca nghiệp xem xế nhở to tại miền sập trấy chả chui trung trên chỉ mùi nương bồ non nương phong bát từ cần ca nghiệp nương bia rừng luôn tới bán bàn là o tiếp đi tại tôn tân nương non cua xà chả nước non cua xá cứ đại khát thở tại miền mế miệt tè chả nè chặt trái và riệp trong cái càng nghiệp xem xe nhập không tè nằm vọt ở rám cứ miền mề vọt chà mề vọt cứ xứng đáng tên lứa chạy ạc cả vọt rồi tập ba là chà tệ tôn tên nâng mề phung mề khung mề sông chà đại dương hai chỉ điện đoạt ngay nâng là hai mề phung hai mề khung bánh tác mề phung mề khung mề sông lắc cứ quát chì bởi nó hai bánh tác dương nơi tầng hai phá bị thảm mề bị mộng chẳng cứ ghép kè tháng ất thì bôi nấy rồi bộ bị đạt thì bật tay nằm mỗi tiết không chu còn toàn cả là mề bệnh chìa cà chà mề bệnh chìa cà nó thì trở nhưng người thì chỉ bỏ rõ hai bàn tay con kia nơi tại phá bị mê nơi thẳng một đà đà cái hai tháng ở thịt bốn để hai thầy chị ở thịt bốn này đọc bộ bị đa thật tay chẳng sẽ đọc một tam là dạng ca phá bị mê bằng hai ca lực đồng cao sự trời chỉ thông nên không bị sai xìm xìm chà cha nên cứ chỉ cái ca te sầm rập ổn ổn thôi mình thay đừng sai chỉ mình thay đầm bay bằng cao nơi chậm này đang đợi khuôn ai nhé cha chân cái ca te sầm nổ sụt thả chốt ổn sự xe bịa và đau đập bịa mê ở bạc đọc cha chân mê mê sầm đáy từ lừa mê ấy đi đi u nẹt khổ thì ho vì mồn máu nhé cha chân ổn rồi tới mê ấy khá hay sầm đáy từ lừa ấy nhé cha cuốn nên không ngày này đá cứ nẹt kêu miền làm sao mê điên sầm đọc ôn tập quân nâng tế cho chị chồng cầu phong đá nè kêu sùng ở vùng ôn tỉnh hoàng phía cha khất khom bằng bằng tiền số đừng xoay sức xa nơi tế được quân ai ở bàn tra nát cha hai công trình từ đa nơi hàng cầu nát cha đồng bây thì nên sự vật tập hiệp quân ai cứ nơi tế từ tù ba nơi sọc sự vật tập hiệp chim về vùng hột nát cha chân nè kêu sùng chung phố vùng ôn tỉnh hoàng phía miền sọc hiệp lõ cha sùng ở quân sùng chung điệp liền.